Bekungonyaka ophelileyo ngethuba igqiza leeNdaba Zethu ligagana neevenkile ezinombhalo wesisikhululo Inxalenye yabahlali baseBongweni eMthatha babanelunda ze bafakisandla emva kokuzibonela ukuba ngenene ixesha lifikile. Kungoku nje nabo bavuyisana neeNdaba Zethu ngokufinca unyaka sibaphakela zishushu. Umdidiyeli weeNdaba Zethu uNtsikinohiya uphinde watyelela lo mmandla ze wasiqulunqela le ngxelo. Esithi wuntshu kwiiNdaba Zethu, unkosikazi Sekiwe Guma Sondiyazi uthi ukusasazwa kweendaba ngolwimi lwenkobe olugqibeleleyo kunceda nabantu abadala ukuze bazivele futhi bazibonele ncakasana ukuqhubeka elizweni. Sivuya kakhulu ngoba i-newsroom asiphathele ezi ndaba ngoba ngoku siyaziva zonke izinto esifuna uziva, sizive kakuhle, sizive si-comfortable. Nabantu abadala abangakwazi u-understanda ezinye ii-languages so bayakwazi ngoku uba bamamele. U-Andiswa Cembi oshishini lakhe lijongene ngqo nalo mbhalo yena uthi waqala ukuzibukela iiNdaba Zethu emva kokuba bakwa-DSTV nabahlali bezobe lo mbhalo unomtsalane. Saye saba nomdla xa sibona umbhalo ubhaliwe, sanomdla wobukela iiNdaba Zethu ku-163. Happy birthday Ndaba Zethu. Abathengi nomnini ivenkile abawuvala umlomo ziindaba bazibukela rhoqo ngesi-7 kuChannel 163. Hayi, siyavuya kakhulu futhi sinomdla ukuba nisoloko nisiphakela ngoba kaloku zisenza sibe sexesheni. Zonke izinto ezenzekayo siyakwazi into yoba sizibone njengokuba sibukele ezi ndaba zenu. Ixesha lifikile, mzansi wethu, siyayithanda ubukela iiNdaba Zethu. Siyavuya, siyazibona yonke izinto siyenzayo emhlabeni. Nyaka mtsha sikuyo, nani happy birthday, siyavuya nize iiNdaba Zethu kuni. Bonke abahlali balapha eBongweni neziphaluka xa bephuma kule venkile bevelothenga bathi mandla ngalo mbhalo ze xa befika emakhaya babukele iiNdaba Zethu kuChannel 163 ngentsimbi yesi-7. Nathi ke sithi mpilonde kwiiNdaba Zethu kuba ukwanda kwaliwa ngumthakathi. KwiiNdaba Zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsikinohiya eBongweni eMthatha.